Merhaba sevgili hanımlar, Örgülü Elleri YouTube kanalıma hoş geldiniz. Şöyle gördüğünüz gibi yine iki renkli karşınızdayım. Şöyle batik bir ipim var. Bir de şöyle gül kurusu sade bir renk kullanıyorum. Alizangora Gold ipimin renk numarası 28 numara, pardon, 28 numara. Şöyle batik ipimin renk numarası hanımlar 2970 2970. 4 numara tığım var, 1,60 milim. Bugün model anlatımı yapmayacağım. Modelini size anlattım. Bir modelimin kol ve yaka kesimini anlatacağım. Yelek yapmak isteyen arkadaşlarımız için pratik bir şekilde nasıl kol ve yaka kesimi yapabilirsiniz bu modelde, onu anlatacağım size. Şöyle hem güzel hem şık hem kolay bir model hanımlar. İstediğiniz yerde kullanabilirsiniz. Ben şimdi yelek yapmak isteyen arkadaşlarımız için kol ve yaka kesimini anlatacağım. Şöyle 1 2 3 zincir ve dönüyorum hanımlar. Şimdi burada trabzanlarımızı istersek trabzan uygularız, istersek de bu şekilde, bakın bunları gördüğünüz gibi trabzanlarımızı yaptık. Kutucukları bu şekilde de bırakabiliriz. Şöyle ipimizi koparıp buradan devam edebiliriz buradan. Ve diğer taraftan da böyle şu bizim burada yapsak sol ön tarafımız oluyor, kol altı oluyor. Şöyle sol oluyor. İpim buradan gelip dönersek sağ tarafımız olmuş olacak. Onun için şöyle ben trabzan yapmak istiyorum burada. Bu şekilde bir iki tane trabzanların tepesine batıyorum. Şöyle trabzan kol altı kesim yapıyorum. Zincirin içine battım. Bir tane trabzanların tepesine batıyorum. Şöyle trabzan zincirin altından gidiyorum. Girdim, bir tane trabzanlarımızın tepesine batıyoruz. Şöyle 3 tane trabzan. Bu şekilde kol altı oyuntusunu ben yapacağım hanımlar. Siz isterseniz dediğim gibi bu şekilde bırakabilirsiniz. Bu şekilde de dönebilirsiniz. Şöyle. Üç. Burada şimdi buranın içine gireceğim. Burada 3 tane şöyle, ya da şunu sökeyim bir tanesini hanımlar. Bir zincir çekiyorum, ipimi doladım, buraya batıyorum. 1 2 3 trabzan zincirin içine. Bir zincir çektim, diğer yuvaya geçtim. Burası bizim kol altı oyuntumuz hanımlar. Buradan dönüşümüzü geldiğimizde sağlayacağız. Burası oyuntu olacak. Şimdi devam edeceğim. Yakaya gelince yakada beraber kesime devam edeceğiz. Siz bu videomu ilk kez izliyorsanız eğer model kurulum videomu izlememişseniz hanımlar, linkini açıklama kısmına bırakacağım. Bu videomun açıklama kısmına, orayı tıklayarak modelimin kurulumunu, detaylı anlatımı orada mevcut, izleyebilirsiniz. Ben şimdi yakaya kadar örmeye devam ediyorum. Evet hanımlar, şimdi yaka kısmına geldim. Burada bir zincir çekiyorum, ipimi doluyorum, buradaki yuvanın içine giriyorum. Şöyle bir kapatmıyorum. 2 3 tane trabzan yapıyorum. Hepsini bir kapatıyorum. Kesim yapmış oldum. Bir zincir çektim, ipimi doladım. Buradaki yuvanın içine giriyorum. 1 2 zincire batıyorum. Şöyle üçüncü trabzanımı yapıyorum. Bir zincir çektim. Bunu burada bırakıyorum. Şu batik ipimizi buradan başlıyoruz hanımlar. Videomu izlerseniz diğer videomu kurulumunu dahi anlarsınız ne yaptığımı. Şimdi
şuraya batıyorum. Şu boşluğa batıyorum. Şöyle 1 2 3 zincir ipimi 2 kere doluyorum. Buradaki alttaki trabzan var ya, şu alt sıradaki trabzan, ortadaki trabzanın beline doluyorum. Şöyle bir trabzan. İpimi doladım. Buradaki zincirin içine tekrar batıyorum. Bir trabzan. Bir zincir ipimi doluyorum. Boşluğa batıyorum. Şöyle bir trabzan. Bir iki kere doluyorum. Alt sıradaki şöyle küpümün ortasındaki trabzana battım. Trabzan. Bir zincir. Ve bu şekilde şimdi yakaya kadar örmeye devam edeceğim. Bunu bu şekil, eğer istersek burayı şu ipimizle sık iğne ile buradan geçip buraya gelip devam edebiliriz. Onu da o şekil yapmak istiyorum hanımlar. Şöyle göstereyim size. Burayı zaten gösterdim size. Şöyle baştan başlayınca veya da sonradan da onu geçebilirsiniz. Bu şekilde buraya sıkılaştırıp tek tek trabzanların tepesine batıp şöyle sık iğne geçeceğiz. Dediğim gibi isterseniz yeleğinizi bitirdikten sonra hepsini bu şekilde de yapabilirsiniz. İsterseniz sadece burayı yapmak istiyorsanız bu şekilde de başlayabilirsiniz. 1 2 3 zincir, 2 kere doluyorum ve devam ediyorum aynı şekilde örmeye. Şimdi yakaya kadar örmeye devam edelim hanımlar. Yakaya gelince beraber kesmeye devam edeceğiz. Evet hanımlar, batik ipimizde de yine yaka kısmına geldik. Bakın şöyle bir zincir çekiyorum, ipimi doluyorum, şu boşluğa batıyorum, bir trabzan yapıp şöyle yarım kapatmıyorum, bir iki kere doluyorum, arttaki ortadaki trabzanın beline şöyle bir iki kapatmıyorum, ipimi doluyorum, yine zincirin içine batıyorum, şöyle ikili trabzan, hepsini bir kapatıyorum. Hiç zincir çekmeden, bakın burası kesim yeri, şuraya batıyorum. Bunlar şöyle modelsiz kalmasını istemiyorum, böyle kapatmıyorum, bir iki kere doluyorum, alttaki trabzanın beline şöyle kapatmıyorum, ipimi doluyorum, buradaki zincirin içine giriyorum, şöyle hepsini bir kapatıyorum, bir zincir çektim, ipimi doladım, buradaki trabzanın tepesine batıyorum, şöyle trabzan. Bakın bunu bu şekilde kesim yapmış olduk. Bir zincir çekip bunu kesiyoruz. Her seferinde bu bitince bu batik ipimizi kesip öyle devam ediyoruz. Bir iki zincir ve dönüyorum. Trabzanımın tepesine batıyorum. Şöyle sık iğne, bir iki üç zincir, ipimi doluyorum, buradakine batıyorum, şöyle bir iki tane trabzan, hiç zincir çekmeden ipimi doluyorum, buraya batıyorum onunla, zincir çekmeden şöyle bir iki kesim yapıyoruz, 3 hepsini bir kapattım, bir zincir ve diğer boşluğa geçtim, bir iki üç, bir zincir, bir iki 3 bir zincir ve şimdi kol altına kadar örmeye devam ediyorum. Orada beraber gelince dönüşümüzü beraber buradan nasıl döneceğiz onu göstereceğim size. Evet hanımlar, şimdi sıra sonuna geldim. Bir zincir, 3 tane trabzanımı yaptım. Bir zincir ipimi doluyorum. Buradaki zincirin içine batıyorum. Şöyle bir tane kenar trabzanı yapıyoruz. 1 2 3 zincir ve dönüyorum. Buradaki zincirin içine batıp
Şöyle 2 tane trabzan. Artık burada bir işlemimiz yok. Kol altı oyuntumuzu yaptık hanımlar. Şimdi şöyle küplerimizi yapıyoruz. Bir zincir, bu şekilde sıra sonuna kadar yakaya kadar örmeye devam edelim. Yakaya gelince beraber kesime devam edeceğiz. Evet hanımlar, yaka kısmına geldim. Bir zincir çektim, ipimi doluyorum. Buradaki zincirin içine batıyoruz. Bir kapatmıyorum. 2 3 üçünü bir kapattım. Bir zincir çektim, ipimi doluyorum, buraya atlıyorum. Bakın buradaki kenardaki zincire batıp şöyle trabzanımı yapıyorum. Burası yaka kesimimiz hanımlar. Bir zincir çekip ipimi uzattım, bıraktım. Şimdi buradan yine batik ipimizi bağlayacağız ve devam edeceğiz. Dediğim gibi ben model anlatımı değil de şu anda şöyle 1 2 3 zincir, ipimi 2 kere doluyorum. Bir kere doluyorum. Buradaki trabzanın içine batıyorum. Şöyle bir trabzan 2 kere doluyorum. Alttaki sıranın trabzanı içine şöyle bir zincir ve bu şekilde yakaya kadar örmeye devam edelim. Yakaya gelince beraber kesime devam edeceğiz hanımlar. Hanımlar kusura bakmayın, ben burada bir hata yapmışım. Ben şimdi buraya geldiğim için bunu düzelteceğim. Şöyle kesimi burada yapacağız. Şöyle bir tane şu küpümüz dik gittiği için onu şöyle şimdi düzeltip bak şöyle burayı kesiyorum. Buradakini şöyle örmeye devam ediyorum. Bir zincir çekip şimdi burayı kestik. Şöyle geriye alalım. Hiç zincir çekmeden içine batıyorum. Kapatmıyorum. 2 kere doluyorum. Alttakine battım. Kapatmıyorum. Yine zincirin içine batıyorum. Şöyle üçünü bir kapattım. Hiç zincir çekmeden buraya batıyorum hanımlar. Bir kapatmıyorum. 2 kere doluyorum. Şöyle alttakine batıyoruz. Şöyle kenardakine batıp bu şekilde hepsini bir kapat, pardon. Zincirin içine tekrar batıyorum. Buradakini de yapıp hepsini bir kapattım. Bir zincir çekip koparıyoruz ipimizi. Şu batik ipimizi koparıyoruz ve bununla devam ediyoruz. 2 zincir daha çekiyoruz. Buradaki trabzanın tepesine batıyorum. Bir, iki, üç zincir ipimi doluyorum. Şuraya batıyorum. Üç trabzan, bir zincir. Ve bu şekilde gidip döneceğim. Yakaya gelince beraber kesime devam edeceğiz yakada. Evet hanımlar, yine yakaya geldik. Burada hiç zincir çekmeden ipimi doluyorum. Buraya batıyorum. 1 2
3. Hepsini beraber kapatıyorum. Bir zincir çekiyorum. İpimi doluyorum. Buradaki zincirin içine giriyorum. 1 2 şöyle zincire batıyorum. 3 trabzanımı yaptım. Bir zincir çektim, bıraktım ve diğer ipime geçiyorum. Şimdi iğneyi öreceğim. Buraya gelince beraber devam edeceğiz. Evet hanımlar, şimdi yaka kısmına geldim. Burada hiç zincir çekmeden ipimi doluyorum. Şuraya batıyorum. Bir tane trabzan kapatmıyorum. 2 kere doluyorum. Alttakine batıyorum. Arttırma olmasın diye şöyle hepsini bir kapatıp tek bir trabzan haline getiriyorum hanımlar. Üçünü beraber kapattım. Hiç zincir çekmeden ipimi doluyorum. Diğer şöyle batıyorum. Hatta buraya bir zincir çekip şöyle batıyorum. Bir bir zincir çekip şöyle son trabzanın tepesine batıp bir trabzan, bir zincir çekip ipimi koparıp sade ipimizle devam ediyoruz. Kesimimizi bu şekilde yaptık hanımlar. Artık kesim yapmayacağım. Şöyle 2 zincir çekip dönüyoruz. Buradaki trabzanın tepesine batıyorum. Şöyle yukarı çıkmış oldum. Bir, iki, üç zincir ve batıp bir, iki tane trabzan, bir zincir. Şuraya, buraya atlıyorum hanımlar. Ve şuraya batıp şöyle şu ipi içinden alalım. Buraya atlayıp şuraya batıyorum. İkisine de yuva yapacağız hanımlar. Kafam biraz karıştı. Kusura bakmayın. Sizinkiniz de karıştırmış olabilirim. Bir zincir çekip şöyle boşluklara artık kesim yapmayacağım hanımlar. Bu şekilde bir iki model daha öreceğim. Düz bir şekilde örüp döneceğim, geleceğim, son haliyle karşınızda olacağım inşallah. Evet hanımlar, şöyle gördüğünüz gibi bu şekilde istediğiniz şekilde şuraya isterseniz trabzanlarla gidersiniz, isterseniz değişik sık iğne ile gidersiniz, isterseniz değişik bir oyayla yeleğinizin etrafını süsleyebilirsiniz hanımlar. Ben bu şekil kesimi yaptım. Bunu da düz bir şekilde ördüm. Bu şekil yakamız da ortaya çıkmış oldu. Umarım anlatabilmişimdir hanımlar. Beni tercih edip izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.